mayambu taramna okshabaga loinana ngasi su mausagum nura pakhang haiba waridugi anisuba saruk puduna laksari warisi mayam pun hamuk taminarasi doba dobi anina angang adu phangbadagi mapan thungnadana angang adubu senaduna angang loinana leiminakhi angang asisu matam kharadi mama bu ningsinglami adubu noma nomagi doba dobi anigi thaujal menung sina yokhibana mama bu kaukthokre leiminariba doba dobi anibu magi mama mapani khanduna leikhre noma nomagi masagi matau yengzaraga doba dobi anina mabungo mahadeva bu ningjaba tokti makhoi anigi matau yengzaraga mahadeva kauba lai aduna khali aigi nungsikhraba inayani si makhoi anigi thamoida macha phangle haibagi nungaijaba amadi phangjare makhoi gi matau yengzaraga mahadeva kauba lai aihaki thamoi penjare angang asisu nongma nongmagi khara chawkhalakpana kangdong pharakle matam asida laiba adugi ningthau asisu macha ibema amata poi magi mamingna umapati haina khangnai maga asisu durga kaubi ibemana mabungogi kripadagi magi shakti dagi taibangda pohan khibi rajkumarini maba ningthauna tangna poksabi maja ibema bunungsina uma haina su kaubi bag angang oringaidagi hauna masamau tanan tananbi king king laubi nupi macha ama oina haurakhi mipung khudingmangna mahakpu nungsi sali magi matauda pumna mangna peli magi masada akanaring singnaba yadi haijan nonjarabadi mahakna pithokpa kathokpa pamuba leiti magi maong matauda ningthau amasung mama maharani na yamna penjarami matam aduda jarmada lekon sanaba haibadu sanami oina laisabi pakhang lekon sanarami asumna ningthaugi maja ibema umapatina mama nabi singaloinana krishna jarmagi lekon sanabagi pakhang pumnamaka loinana koina phaminaduna lekon sanaba horai matam aduda doba dobigi majanipa nura pakhang haina su khangnaba shivaram koba sina mamanaba aniga loinana lekon sanapham asida lekon sanaba yaunaba laklami mahakti pungwaw wawi thoina akiyamau khanglabdi aduna lekon sanapham adugi mataida masi amada phamlaga leirami thoina mayam adugi marakta changningbagi wakhal leiramdi mayam adunasu mi ama lei haiba khangnaramdi laisabi pakhang sing aduna koina phaminaduna lekon du hunduna sanaba horpa matam aduda tongana phamduna leiriba awauba nura pakhang asina masadu makhut aduna asum nanduna sanarakpada nura mapak tholakhi madu mana lausilaga matum tasinduna sanare mamai thangda tawpham khanglaktrabada nura matum sing aduna metuna sanabadagi jantra ma oikhri jantra adudi khongbada nungsiba makhol thokpa isai phajana sakpa oikhri magi jantra adudagi saglakliba isai sing adu taraga ibema umapatigi thamoida laifam khangdaba awaba saina piri jantra aduna khongladuna hairakhi ibema nahakti taibangda ithanta kumlake haibabu nahakna ningai tawduna taibang kumba yaugani haiduna laklaga taibangi nungaibada tawduna nabungo aibu ningsingdre haina jantra aduna hanhana isai sakli isai adu taraga tiliba laisabi pakhang sing aduna kadaidagi sakliba isai no khaladuna yenglakle makhoina onthona nungsikreda haina isai gi sakpham thirakle maduda masi amada phamliba upun wapun taiba nipa adugi manakta mayamdu sangsilaktuna isai sakpiribasi marup oibirabra haina pakhang sing aduna hangi aduga laisabi sing adunasu isai sakpiribasi ibung asinara haina magi nakta sangsilaktuna mayamdu pungkoi koisinduna phamlaga magi jantra aduna sakliba isaidu taduna leiri maduda durga gi shakti dagi pokhibi ibema umapatina luwa wa pakhang adubu munna yengjaraga mahak
ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯌꯧꯅ ꯃꯇꯨ ꯁꯨꯡꯖꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯇꯨ ꯆꯨꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯋꯥꯎꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯃꯑꯣꯟ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯠ ꯏꯟꯈꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯎꯃꯥꯄꯇꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯎꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯪꯖꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯐꯝꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯁꯤꯕꯔꯥꯝ ꯀꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪꯕꯨ ꯎꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯡꯕ ꯈꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯈꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨꯗ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯇꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯛꯄ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯎꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗ ꯍꯥꯞꯈꯤꯕ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯗꯥꯏꯈꯣꯞ ꯀꯧꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯅ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯍꯤꯃꯥꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯙꯣꯃ ꯀꯧꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯗꯥꯏꯈꯣꯞꯅ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯍꯦ ꯔꯥꯈꯁ꯭ꯌ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯨꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯨꯅꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯅꯤ ꯃꯨꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯂꯣꯟꯅꯔꯒ ꯃꯨꯅꯤꯗꯦꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯖꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯕ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯕꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯀꯧꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯂꯥꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯃꯥꯄꯇꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ
नुरा पाखंगना जंत्र पुथोक्तुना इसै सक्लबदा इबेमगी थमोइदु निंसिंगबा थोक्त्रबा वखलदा थमोइ मैसाक ओइदुना नुरा पाखंगबु येंजदुना लैखी आसुमना थौसादना जंत्र खोंगदुना लैरिबा नुरा पाखंगबु मामेना मुना येंजदुना अहिंग अदुमा लेनखी नोंगालमदाइदा मखोइ मयामदु काइनदुना हनख्रबदा इबेमगी थमोइदु महाकु निंसिंगजरगा महाकु कदाइदगिनो करी ममिंग कौबनो हाइबा फावबा हंगजबा ngamdana lehaukhida aina kari maramgino mabu uraga ikairiba karigumba ipungningi wafam amatasu phongdoksaba ngamjahudi haujik pu kanagi mafamda hangduna magi asengba khangani khanduna awaba maisak puduna laikhi numedadudagi ibemagi puningdu apam nungsigi ihun tamba hauki asomdana nura pakhang aduna mayumda halakpada mapa mama aniduna ahing tumdana mabu halakpa ngaiduna leirambana machabu hek ubaga mama aduna ibungon hakpu kadaida chatluribano kanagi mayumda leiruribano hanglakhi mamagi wadu taraga masana khumjarakhi ima aikhoi mayam sanaba loirabada imanaba singaduna ngasi krishna jarmanumini aduna ningthau konungda likon sanaramgani yenglusi haiduna aikhoi mayam chattuna yenglubani khumlakhi masagi wadu taraga mama aduna mathabak yeiraga mangle mangle imagi bungo nagi seliba phi singa duga ningthau konungda likon sanaba yengluriba chatke hairabasu na phi afaba setuna nasadu phajana samtholaga chatpa yadabra adum tauna chatlui haibada imadi mimangda thokpa ngamlaroi ikai khreda imagi bungo nangbu fataba phi seli haibagi nasada kari amada ikai ba poktabra nura pakhangna khumlai ima phi nabu kari tawgani haibagi aina seliba asisu phini kari gi ikai gadori bano masagi wadu taraga mama aduna loiredana ima de mangjare imana de nangbu sibaram haina nungsina mingthon jabani adubu nangi thaudo waduna mina nura pakhang haina ribadu nangbu kari amada ikai ba phaudrabra mamagi wadu taraga masana ima phina bu kari gi ikai ga doribano ikai ga dawbadi mina tawba ngamba thabagadu aina ngamdrabadi madude ikai ga dawbani masagi wadu taraga mama aduna on thokpa haibadunida aigi isa sidi hairai asumna leirabada nura pakhang asisu umapati ibema dubu urubadagi mahaki thamoidasu wakhal khanba horai na laisabi mayamgi marakta yahaubi laisabi aduna aibu munna yengduna maru luktharaga tumin lona huranduna hek yenglakliba dubu imana na phi phattaba setuna mina usit khiroi hairiba sisumbara bhagna yenglibadu aigi seliba phi adugira mana aibu hangoi ba pokpa jala adu oirabadi aihak phattaba segaiba phi hanagi amanba singa si selaga amuk chalaga loiredana khali aduga amuksu aibu pokpi ima sinadi phi amotpa seli haiduna sauri aina adumna amuk tawrurabadi imana kari amu hairakadaba mahak furit kaya likandi ayamba matamda phi amatang selaga legali magi mong matawasi mapa mama ni ne yengjaraga hainarei aikhoi ani na isa pinabiu haiduna siba mahadeva kauba ibungo mabu ningjaba aduda ibungo mana ibungo ga manaba isama phangan biba haibadu tare pare mana thopa tawrasunu magi damak kari suwatana thamlibani adubu mana setpa sabagi damak thoina thauksadi mahaki matawasidi karam tholagadabano ibungo mana tambiba ama leiramlagani haina duna lei asomdana umapati ibema aduna loawba furit littabani pa adubu aina urubadagi mage wakhalda awaba oiduna leiriba sibu kari matauno khanduna mahaki laifam amadi maming khanglagi khalakli noma mahagna mamanabi sing rajkumari singbu yenglaga itasa aikhoi mayam sagol gari tonglaga lam khara koiduni yenglusi hairi
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯎꯃꯥꯄꯇꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯂꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯖꯗꯨꯅ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯊꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪꯁꯤꯡ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯈꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤꯃꯨꯛ ꯎꯃꯥꯄꯇꯤꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯀꯣꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯁꯥꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯕꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯋꯥ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ? ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯎꯃꯥꯄꯇꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯨꯋꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯤꯕꯗ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯨꯋꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯎꯃꯥꯄꯇꯤꯅ, ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯤ ꯍꯦꯔꯣꯃꯇꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯖꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯐꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯋꯥꯎꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯗ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯦꯕꯣꯜ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯦꯕꯣꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯥꯛꯆꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫
Mama mapa aniduna numitkum thagum yengjatuna leijaribani. Aduna maram khangdana leisabisingna hangbada hek takthokpa yadi hairei. Magi wadu targa herumati kaubi ibe maduna ho tada onthongna maman kahan khredako. Lagli basi maja ibe ma umapati haibiduni. Karigumba tadana takpidrabadi ibe mana sauduna phage punge hairabadi tadadi khudong charoi hek hairei. Kebolna ibe ma aduna dum hena kijakhre. Aihak tak sabangam jaroi. Maja ibe madi phage punge maningni. Nanai ita wadudi mapa mama gi naitu poksaba masani. Karigumba maja ibe mana phabi ki bathok nanai mapa mama ani dudi masa gi wakhalna laina oiduna thuna sikragani. Aduna nanai hak ita watak sabangam jaroi hairei. Magi wadu taraga Rajkumari singdu nokning baphawi. Maduda Hirumatina ho tada kari piraga natau butakadagi. Maduda kebolna hoine adumna gyanta na hairabadi aishu thawai khara nungairedana. Waduda Hirumatina adudi kari piraga tadana takpigadage takpiro hairei. Maduda kebolna ibe mana soidana pibigani haina wasakpiu. Adu oirabadi aihak itaugi laifam amadi magi maming haijagi. Natrabadi he saita aihak pharabasu pullabasu sungtak taksaroi. Thawai se thakrabasu thakisinu hairei. Magi matau wangang singadu Rajkumari singadu na taraga nokning basu phawi. Aduga nungai basu yauduna manaktaki sathokningdi. Maduda Herumatina tadana takpirabadi tadana piu haiba potu soidana pigani saitana sakhi oisinu hek hairei. Maduda kebolna shabas aina ningba thunglagani. Ibe ma soidana aina haiba pibigani ko. Herumatina tada takta takpirabadi aina sakhi thamduna wasakribaduni. Kebolna adu oirabadi aina itawu taksadringaida aingonda pibigadaba pod adu hana haijaba yaroidra. Potu pininglagtaduna ningai tawkhiba thoklabadi aina taksu takthuuba aibu bangjaba oiroidra. Magi wadu taraga mayamdu nokningbasu yawi aduga hairei. Haibiro tadana pambiba sanara lupara apamba haibiro. Kebolna ibe masingna tasengna pibigadaba leirabadi mayam asigi mamangda sakhi thamjaraga haijarage hairaga mahak nokni tauraga asumna hairei. Aigi itaw adu angang oringaidagi aikhoyani thadoknadana nungsina leiminajarakpani. Aduna itawu phaduna pubige khanbirabanina aibusu mangda tariba mi asigi mapu aduna phaduna pubiyu. Aikhoyani thadoknaba ngamjaroi hek hairei. Maduda Herumati kaubi ibe maduna magi mami aduda makut thinduna hairibadu uraga haima hairaga onthokpa mawong haibaduni hairei. Magi wadu taraga kebolna ngasaina aina haijabaduni pibiba ngambiroidaba leiraga karigi wasak piribano. Aina hana haijabaduni ngambiroidaba leirabadi itaugi asengba taksaba ngamjaroi haina. Haujikpu aina taksu taktringaida apamba pot pininglagtaduna ningai tawba horakle. Phare ibe ma khoi sapiro. Na pot likpa ibe masingna apamba pot phangba haunadi hek hairakhi. Maduda Umapati ibe maduna tada takta takpiro. Mahak kadaida leibano mamingna kari kaubano. Madu takpirabadi aigi loinabi ita asidi tadagi mangda wasakriba aduni. Soidana tadagi ningliba adu thungani hek hairei. Ibe magi wadu taraga kebolna ibe ma haina khibo wafam soina kumsiko. Ibe mana haibirabadi nanai hak taksarage haiduna mana mang tharaga magi marup nura pakhangida sagol gari tongladuna lagle. Sagol gari singadu uraga nura pakhangi mapa mama aniduna ngaknak garigi sagol gari singno khanduna leiringaida Rajkumari mayamdu mathang sangsilagle. Nura pakhangi
ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯗꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ, ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯊꯛꯂꯦ, ꯂꯩꯖꯕ ꯍꯩ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯅ ꯆꯠꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯂꯕꯗ ꯀꯦꯕꯣꯜꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯈꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕꯒꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯎꯅꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯣꯠ ꯃꯣꯠꯅ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯌꯥꯎꯔꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯅꯥꯐꯤ ꯑꯐꯕ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ, ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯦꯕꯣꯜꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯦꯕꯣꯜꯅ, ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯎꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡ, ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯄꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯨꯃꯇꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯂꯤꯀꯣꯟꯗ ꯈꯣꯡꯕꯤꯈꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯧꯖꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯦꯕꯣꯟ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯨꯃꯇꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯔꯩ ꯁꯠ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯥꯈꯤꯕꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯄꯒ ꯇꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯩ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯎꯃꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯩꯗꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯁꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯁꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯅ, ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯁꯩꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯈꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯦꯕꯣꯜꯅ, ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯇꯥꯛꯆꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯗꯣꯁ ꯄꯨꯖꯒꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ, ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤꯗ, ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯔꯨꯃꯇꯤꯒ ꯀꯦꯕꯣꯜꯒ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯄ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯀꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯕꯗ ꯍꯤꯔꯨꯃꯇꯤꯅ ꯀꯦꯕꯣꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯍꯧꯔꯣ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯦꯕꯣꯜꯅ ꯂꯩꯖꯍꯧꯔꯒꯦ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯍꯤꯔꯨꯃꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯦꯕꯣꯜꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯈꯟꯖꯔꯨꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯎꯃꯥꯄꯇꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯔꯥ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯉꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯦꯕꯣꯜꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫